Hola amigos, les muestro un poco de mi paseo por el malecón de Mazatlán. Me encantó pasear, mirar la playa, la arena y cielo azul. La verdad quedé muy enamorada de este lugar. Me gustó mucho, los disfruté. Es lindo escapar de la ciudad y venir a la playa, desestresarse en el mar, con las olas golpeándote, el sol calentando el cuerpo. Es todo mis amigos, nos vemos pronto. Suscríbete por favor. Mira, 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 mira. Ay, antes de los unidos, vamos para arriba. Vamos para allá, para la cruz. Ah, para acá, para la cruz.